Good evening, church. Aja zimiksho Sunday worship hi rāzangkahai nathum saikorali Tangkhul Baptist Church Mumbai wui mathun eina Varewui ming ringkaphā salām sāluishitdalei. Arui ithumna atam kashi khamang sālala Vareli apam ngatei ngateida pamngarok sāi jilala, Vareli khorumda sokhami atam ngasākhavai sāsa, ramithuida ina kashi kasā sāke. Ithum saikorali nganaomichingda khalei rai khamataiya Kasā Akhava Vare, atam kachida naming china tekhamatei khayui ngasākhaleiranu. Vare nana zing hapta paida ithum avali sāki kajili na somilaga sokhami hapta ngasāngasakmi kala Sunday hithāda nali worship sāngarumkhavai atam apong ngarānmiluishit kajiwui vang ningshi. Arui atam hitharan rāngarumkahai ithum saikorawui manglā chi nana phākhuimida nana sāzamida Vare nali seihā sāngarumkida leida khalei nawui kathara tui nganāngarumkida leida khalei ithum mi kachivali nana sāzamida kachangkhat sokhami atam ngasāngasakmilu kala worship atam hi nana ningyāng ungkapai nana somikapai atam ngasāngasakmilāklu da saikora hi Jishuna rikhawui ming singda seihā kasānei. Amen. Arui ithumna haophok khavai laa sāngarumsa. 180 hi sāngarumsa. Ina kharamvāda okathui hili rai, iwui shim kachanga kazāvali leiya, hili kharāya, ina awungawui otram ngathakida rāya. Ina nathumli kahāng hi, Proho awungawui pona, ishāmeina hānga, mi ngateihailaga, Varivarali zangthalu. Morei kaphungbingna mi ngateihailaga, morei chiwui eina nakarāmi china, mashimānda awungali ngasopamra, tui hi Prohona kahāngna. Ina nathumli kahāng hi, Proho awungawui pona, ishāmeina hānga, mi ngateihailaga, Varivarali zangthalu. Leinung kahakawui shim khamathā thāli, iwui kazingramwui shim chi phāmeikharā, kala awungawui otram ngathamiakha, chili rāokthuilu da hāng. Ina nathumli kahāng hi, Proho awungawui pona, ishāmeina hānga, mi ngateihailaga, Varivarali zangthalu. Vareli khorumkhavai rāzangkahai saikorali latluida salām sāluishitdalei. Choir bingna ringphālāk eina thānmihaira. Ithum laa sak eina Vareli khokharum atam hi samphangchingda khalei vang ningshiya. Ina arui Varewui tui mayangngarumranglaga, seihā sāngarumkhavai sāsa, kala matailāk eina ithumwui leikashiya choir member sākasā Ngaranbam Wungnaowui khikha certificate ina pāshokmige. Wungnao hi hili kasāng ngarāpam haira, kha ara shimli unglaga achonthang chākum shimli khaung eina ngasoda chili hunnakha ungpamluna, kha ramwui church wui darkar khalei vang ana ara ramli ot sāhaora kala church li otram ngathāhaora jihaida, a hi apam hili choir hi continue masāluimara. Chieina ina awui certificate hunna kapāshokmige. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Appreciation. In appreciation for your untiring dedication, sacrifice, and faithfulness to the ministry of our Lord Jesus Christ, in steadfastly and faithfully serving in the office of church choir for the period of 2 years, 19th August 2018 to 7th February 2021. We therefore, with sincere gratitude, present to Mr. Ngaranbam Wungnao this certificate of appreciation for your service on this 7th day of February in the year of our Lord 2021. Signed by Pastor Reverend Clifford Lungleng. Hi ithumwui leikashiya Wungnaona church li choir member akha sāda otram ngathāmi kahaiwui ringkaphā appreciation certificate ne. Ithumna hunakha seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumbingli nana apong kachungkha eina somida, aja rāshungda nana thānkhami vang ningshila mararmana. Proho, nawui zimiksholi nali khorumkhavai, kala nawui tui nganākhavai rāzang kahaiya mi saikorali sokhami tāshungmilu. City hili pamsālapai, ayarli pamsālapai, kali kali khawui eina nawui tui nganāngaida rāzangda khalei kachivali Proho, nawui Manglā Katharana matuimida phaptāsing kakhui samphang ngasakmilu. Kala rāzanglāk kahai atam tharan, tara mangkhuida kachir samkaphang thāda chir ngasakmilu, thong ngasakmilu da seihā kasāna. Arui pung atam hitharan ithumna leikashiya Avānao Wungnao, Ngaranbam Wungnaowui vang ithumna nali ningkashimida masotmiya. Awui mirin thāda otram ngathālaga, yaronao akha sālaga, choir member akha sālaga otram ngathāmi kahai kachangkhatta Varivara nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu. Church na ringphāya kha, ithum seihā sākhami lāngda khangatei khikha mamirarmana. Kha Proho nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu. Aruila ana awui church li, local church da otram ngathāvākida khaleila, nawui sokhami tāshungmida thangkhamei ngarumsangmilu, kala mashungrik eina nawui ningyāng khaung apongli otram ngathāda mi kachungkha vang sokhami ngasā ngasakmilu da chiwui vang seihā sādalei. Chieina ngasoda Avā Varivara, church li leishida otram ngathāda khalei apong kachungkha eina hithāda sheba sāda lei kho. Athum mi kachivawui mirin vang nali ningshiya. Chieina ngasoda aja hithāda Varivara, tithe eina, offering eina, mission pledge eina khuirālaga nali otram ngathāda sheba sāda khalei nawui naongarā kachungkhala leidalei. Athumwui mirin vangla nali ningshiya, nana mataimida somilu, samphangda khalei lan hila nawui wungram reisangkhavai ngasā ngasakmilu da seihā sādalei kho. Proho, khanang kazāda hithāda apong kachungkha eina treatment sāzatda khalei kachungkha lei, nawui leikashi lukhamashan tāshungmilu da seihā kasāna. Ngahāda khalei ngachaili matailāk eina aja Singyamiwui mirin Varivara hithāda chotlāk eina leida khalei, mashokrarla leida khalei hi nawui leikashi lukhamashan tāshungmida nana ngachonmilāklu. Nawui mathingrik kahai, nawui leikashi chi shānkhuilaga shimkhurnala nali nganaikakhui atamla ngasāranu. Chieina ngasoda Varivara, nawui naongalāva hili nana lumashanmida akhashi ngakarthui ngasakmiluishitlu da seihā sādalei kho. Tei ngatāda treatment sāzatda khalei ngasotnaobing, manglāwui phasāwui kazāda khalei ngatei ngatāda leisālala, Proho nawui raimi kashap pāngna sāchumilu da seihā sāya. Aruila nawui pāngli horsangluishita. Nawui tui hunakha nganāga, nana somida nawui akhon kashāng sāngasakmilu. Ithum saikorawui mirin nawui pāngli horsanga. Jishu mingna khuisāranu. Amen. Okay. Three keys to unlock God's will. Varivarana ithumwui mirinli okthui ngasakkhangai awui ningkachāng chi khikhala da phākakhui hi saklāk. Kala mi kachiva Varivarawui ningkachāngli okthuingai kajina. Kha hi kathāda sāsi kaji hili ithumna apong kathum sāda yangdara. Kha ina kahāng thāda, Varivarana ithumli chihokharā hiwui ngachai hili, ithum thāda Varivarawui ningkachāng apongli kharing chili langkhamei, mataikhamei khikha maleimana. Maramva ithumli chihokharā chi ithumna rinsik eina phākhuilaga, chili Vareshi Khristali shitkasanga mi akha sālaga awui ningkachāngli kasā kaji hi pastor bing, yaokahomabing, deacon bing mang maningmana. Kala Varivarāli sheba sāda khaleibing mang maninglaga kateowa tāshungda mi kachiva Khristawui shimkhurli rāzang kahaiya kachivana kachangkhatta Varivarāwui ningkachāng will phākakhui kaji hi important sālāka. Thangthangwui kharing kharakli, katung kakāli, kala katam kashili, ot kasāli Varivarāwui will phākakhui hi important sāmeikapa kaji hi ithum mamalaipaimana. Varivarāwui will, Varivarāwui kaphaning kasā kaji khili khala jiakha ithumna hili, na hi Vareshi akha sā kaji, Jishuli shitkasanga, Jishuwui thikashura mi akha sālaga thangthangwui kharing kharakli Varivarāna nali sāngasak khangai pheikar chili karkhui mamānlaga, awui pheichon chili yunlaga, chonvālaga, pheichon chili shurvālaga nala thāda Varivarāwui ningkachāng alungli kharing kachili langkhamei maleimana kajina. Hili hāngda khaleina Varivarāwui will, iya Varivarāwui will ningchānga kaji khikhala jiakha, mikumo akha sāda nali iwui mirinli Varivarāna rinsik eina hithā ngasakngai, nava hikathā mirinli zatngasakngai kaji chili ina phākhuilaga kharing kaji hi, hi makatheiwui vang aja ithum kachungkhana struggle kasāna. Kha hi theishingkhui haosi kaja chili kazat chili langkhamei maleimana kaji hi ina thāda shānkhui kala hi Varivarāwui order ana kaso kahai chi ithum phākhui kashapa. Ina thakmeida hi Bible pam khani hāngtara, nathumna reference thāda khuingai kakhuila katonga maikapilala. Proverbs 3 wui 5, 6 li khi hāngda kha, "Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths." Thāda Varivarāli ithumwui wuklung ning tongtingda chihānlaga, shitsanglaga, ali hersang kahai, ithum khalattawui phap katā maningla, chithākha Varivarāna nawui pheikar shongfa mashung ngasakra kho. Isaiah 58 wui 11 li khi hāngda kha, "And the Lord will continually guide you, and satisfy your desire in scorched places and give strength to your bones, and you will be like a watered garden, like a spring of water whose waters do not fail." Tara katheng makhangavā uru ok thāda nali nawui eina shok ngasakra, Varivarāna nali thāda mazathailākla atam kachida thanmira kho kaji hi Isaiah marānna 58 wui 11 li ana ngashitmi kahaina. Ithumna hikathā Varivarāwui tuina saklāk eina ngashitmi kahai hi, hili ithum saklāk eina khuilaga, kala hili ithumna ringphālāk eina ithumna Varivarāwui tui hi khuisanglaga okthuisi kaja kayākha ringphāmeira to. Psalm 32 wui 8 li khi hāngda kha, "I will instruct you and teach you in the way which you should go. I will advise you with my eye upon you." Varivarāna hāngda khalei hiya, thāda ina thangthangwui pheikārli nali chochili vālu, uivak vālu, yāvak vālu da kasolaga, ana awui amik chi ithumli yangtit hailaga, thāda aruihon ithumna Google Map li shurlaga khayang kazat pailāk kahai atamna, technology na. Da Varivarāna ithumli yanglaga cho, ara nawui chi yāvak vāhaolu, mangā pheikar kathum khuiphālu, maningakha next lane li na zangra kaji ithumli Varivarāna mathingrik eina hāngmira kho kaji hi Psalm 32 wui 8 lila kapihaida leite. Leikashi ngarābing, Varivarāwui tui hi kayākha mathingda kapimi. Ithumna hi matheimada thāda mamachā eina phālaga mi khangapeobingna kazat thāda zatda khalei hi Varivarāwui ningkachāng maningmana. Ephesians 2 wui 10 li khi hānglaga, "For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them." Varivarāwui pāngthemna, laga ana semkakhui chi Jishu Khristawuili ana semkakhui khiwui vangna, kaphā otwui vangna chi. Kaphā ot sāshok khavai, nali semkakhui atam tharan, moreili tāzanglaga, moreili ngaphumlaga, khananglaga, chotlaga, mirin sifulaga okthui khavai semkhami maningmana. Kha nali ili Varivarāna semkhami hiya, kaphā otsak chi sāshok khavai, kala nawui vang eina mibingwui mirinli sokhami samphangkhavai da Varivarana semkhamina. Laga Varivarana rilāk eina ngarānkahai hili chili da ngarānkahai chili ithumli zatkhavai Varivarana semkhamina da hānghaida leida. Thākha Varivarana nali semkakhui alungli na i maringli khala kaji hi mi avavana saklāk eina machukra kajina. Common fear. Ithum mi kachungkhawuili, ya, i Varivarawui will eina sāthuihaiakha da khangachee akha leina. Khilākkhala jiakha, i hi kachangkhatta Varivarawuili surrender sāhairakha, thāda Varivarawui rao sāhaora, Varivarawuili zanghaora jihairakha, ili thāda missionary sāphalunghaolu, nava pastor sāphalunghaolu, nava evangelist sāphalunghaolu da rāhothuihaipaishina. Kala nana mavākhangai apam, maybe Africa li, maybe Burma li, maningakha maybe China li, kali kalikha, thāda nawui choice makhaning apamli vālu da kasohaipaishina kajiwui khangachee. Kaikhava, ina kachangkhatta Varivarali surrender sāhaiakha, i hi leikashinao maleiluipaiki jihaida. I hi kachangkhatta iwui ningkachāng phasāwui ningkachāng hi masamphangluiki jihaida. Yaron ngalāwui sāwui ringkaphā, kala i thāda mi akhawui mirinli ringkaphā katonga hiya, thāda katonga compromise sālaga, Jishuwuili zanglaga, boring sālāk eina okthuihaoki jihaida kajiwui khangachee lei. Kha leikashi ngarābing, Varivarawui ningkachāng chi nana phākhuilaga ringhairakha, na Africa li pamlala, Cambodia li pamlala, wherever nana khavā apamli chi nawui vang safest place na. At the same time, na chili khavā atam tharan nawui vang peace sāmeikap kaji apam chi ngasāra jina. Aja okathuina kala Chipina ithumli thāda kapiklaga yang, tamchithei kahai chi ithumna nganālaga hi mashunga da khuikahai leida. Khilākla Varivarawui will hiya thāda shipsālāk kahai, Varivarawuili kazat kaji hiya thāda ithum hi chotnāra, ithum hi thāda ningkachāng akhala masāluimara kajipa hi phaninglaga, aja mi kachungkhana ngacheeya kajina. Chieina Varivarawuili zangngai, Vareshi sāngaiakha thuklāk eina, thuklāk eina mamisangkhangai, totally commitment mamikhangai hi lei. Kha leikashibing, kachangkhatta Varivarali misangkahai atam tharan chili ringphākhamei, chili penkhamei, ningyāng khaung, kala chili fulfillment, thāda ithumwui desire, ithum kakahao chi ungshungkhamei maleimanei kajina. Maramva Varivarana ithumwui wuklungwui wuklungli sangmikahai desire chi awui ningkachāng kasā atam tharan chiwui fulfilling, thāda feeling chi ithumli leilaga ningyāng khaung kapen chi samphanga kaji hi thāda ithum mamalaipaimana. Ta kathāda Varivarawui will hi phākhuira to atamli, okathuina kahāng, khi hānglaga, follow your heart. Nawui wuklungli, nawui wuklungna kakahao, nawui wuklungna sākhangai chi sālu cho. Khi to, nana khi ningchāng sālu, yaron ngalāwui ningchāngla phākhuilu. Chang apong ngatei ngatāda ana hāngda khalei phāva, nana ningchānglāk kahai ngalāva, ngalā yaronnao leiakha, na ali date sālaga, na ali ngayurlaga ringphākhuilu. Maningakha nana ningkachāng school, college, nana kahaolāk kahai institution li tamngai, vāhaolu mayai. Maningakha nawui otpam, nana sākhangai ot chi khi to chi hi, nawui ningkachāng, nawui ningli rākazang chi kapangkhuilu kaji hi, kumon. Church runo, kākhangai apamli kālu kaji hi. Kha Varivarawui tuina khi hāngkhala jiakha, ithumwui wuklung hi, the heart is deceitful and desperately wicked. Jeremiah 17 wui 9 li hāngkahai, nawui wuklungli kakahao katonga, nawui wuklungli machukda khalei katong hi mashunga da makhuipaima. Maybe nawui wuklungli nana hilāka iwuiya, hilāka da kakahao chi leisālapai. Kha kachangkhatta ringphā khangasakpava Varivarana sāhaida, nawui wuklung, iwui wuklung hiya deceitful sāko, kapikko, reliable masāpaimana kajina. Chieina kathālaga modern psychology na khi hānglaga, let your conscience be your guide. Yang ithumwui mashun makhui, Varivarana sangmikahai mashun makhui hi, thāda nana machuklu laga hi phāi jiakha sālu, hi mayai jiakha sālu. Thāda nali machukkhavai Varivarana sangmihailaga da hāngda. Kha Bible na khi hānglaga, 1 Timothy 4:2 li khi hānglaga, mi kaikhawui mashun makhui hiya chang, mi kaikhawui mashun makhui hiya sālāk kahai mari china sāchilaga thengngasakhai thāda, mi kaikhawui mashun makhui chi thenghao jiko. Khilaga, ithumna khangui khayon moreili chungnāda compromise sākahai atam tharan, ithumwui mashun makhui chi, mashun makhui maningluila, khangui khayonnawui ngasāhaowa. Chieina mi kaikhawui mashun makhuiva Thenghaira de. Leikashi ngarābing, nawui mashun makhui chi thenghaira kathāli. Mi kaikhana chiwui vang eina mashunglāka, hiya phālāka da machukkhuilaga sākashok chi moreiwui, kala hiya phālāka da sākashok chi kakai katekwui ngasāda lei de. Chiwui vang eina ithumwui mashun makhui kala ithumwui wuklung hiya reliable masāmana kaji hi Varivarāwui tuina saklāk eina hāngda lei de. Ithumna theiki kaji three keys thāda arui hi machukngai. Nana kachangkhatta Varivarāwui ningkachāng apongli nawui pheikar karlaga nawui shongza chi zatngaiakha khi mamei hi important sāto kaji hi ithumna hi kateokha machukngai. Number one li khilakha, a godly, pure lifestyle. Varivarāwui kaphaning, Varivarāwui will li kazat kaji hiya, nana tui kachungkha matuihaida, nana ot kachungkha sāhaida, nana Varivarāli otram kachungkha ngathāhaida kajipa chi maninglaga, nawui mirin kathāda ringto, nawui kharing kharak kathāto. Who you are is more important than what you do. Nana khi sāhaira kajipa chiliya, na hi khipālākkhala kaji hi important sāmeiya. Psalm 37 wui 23 li khi hāngda kha, "The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delighted in his way." Kaphā mi chiwui pheikar chi Varivarāna cho hili, chili, chili da ana thānkachina wo. Hili good man da hāngda khalei hiya perfect la, morei maleiluilāk kaji, thāda morei masāluilāk kaji, mashungshon kahaiya mila maningmana. Ithum mikumo hi okathuili okthuida leihaida, Varivarāwui nao sāhaila morei sālui, nguilui, yonlui kaji hiya leishon kajina wo. Bible nala thāda ithum khi sāhaiakha morei masāluimana kaji khikha mahāngmana. Kha kathālakha ithumna theiki kajiva, Varivarāli misang kahai atam tharan ithum ngacheihaira kajipa hi ithum leiphungra. Laga Bible na kalikhala moreiwui alungli ringda khalei, moreili ngaphumda khaleibing, morei sālaga leida khaleibingli ana thānmira, guidance mira kaji hi khikha makapihaimate. Chieina aja nawui mirinli kachangkhatta mina yangrālaga, as ava hiwui morei hi leilāk, ava morei phungda leida katonganala thei, na khalattala hiwui morei leida theitheilaga, moreiwui alungli nana ning mangateikhuila ringda leihairakha, comfortable sāda ringda leiakha, nali Varivarāwui thānkhami chi maleipaimana. Kala hili good man kaji chi kathāli kahāng maningmana. Kha nguihailala Varivarāwuili unglaga ning ngateikhui, mashungkhui mamān kaji, o, chili Varivarāna kahāngna. Chikathā mibingwui pheikar chiya Varivarāna thāda thānmilāka kajina wo. Varivarāwui God's will da kahāng atam tharan hili part khani. God's personal will for my life, my direction. Specific sālāk eina ili mi akha rāokthuilaga Mister Cleaver, Miss B, Missus A da kapida ithum mi avali Varivarāna sāngasakkhangai awui specific sālāk kahai, nava hithāda sākha phāra, nava hithāda sākha phāra kaji ana iwui personal life li Varivarāna guidance thānkhami chiya nali ili ngateida thānra, na eina i mangaraichāmana chiya. Kha akhana God's moral will for my life. Hina Varivarāli khuisanglaga Varivarāwui nao sākahai mi kachiva hithā phungra kaji awui moral will ana yang. Varivarāli khuisangkahai Varivarāwui nao sāhaiakha hithā phungra kaji principle akha lei. Kala specific sālāk eina nawui iwui da mi avawui ngateida lei kajina. Chiwui vang eina ithumna hi mathāda theiphungra. Kathā jilaga, Varivarā kha ara kachangkhatta nana nawui specific sālāk kahai Varivarāwui will chi enjoy sāki jiakha, rimeikapta na Varivarāwui moral, khi kaji will chi fulfill sāphungra. Varivarāna nali Vareshi akha sālaga sāngasakkhangai chi khi kaji hi nana masāla okthuida khalei atam tharan, kalikhala nali Varivarāna chiwui thānkhami chi maleipaimana kajina wo. Chieina ara nana Varivarāwui specific sālāk kahai leading hand chi ningchāngakha, na Varivarāwui moral will chili maringli kajipa hi ithum machukra. Okay, Bible li moral will hi kachungkha kapisanghaida lei wo. Thāda example akha hili First Thessalonians 4 wui 3 li khi hāngda kha, "For this is the will of God, even your sanctification." Huikhami samphang kahaiya mibing, Khristali khuisang kahaiya mibingli Varivarana khi sāngasakngai jiakha, ithumwui tharkakhui, khareli ithumna zatrā kasā morei chiwui alungli, ithumwui habit, ithumwui zatkhanā, makhao kahai yonkahaibing chi, ara tharkhui mamān, khamang kazābingna khamang kazā chi thāhailaga, khangachei mirin okthui kahai, suikhangaruibingna suikhangarui chi herhailaga, kala kapik kakayāngbingna kakapikwui, yuishi kachārbingna yuikashiwui chi mathang mathang avavu sanctify sākakhui, sanctification hi mai Holy Spirit wui, Manglā Katharawui otna. Thālala ithum khalattana chili admit sālaga, willing sālaga, Manglā Katharawui prompt kasā te ithumna response kasā hi darkar sāna. Chiwui vang eina hiwui tharkakhui hi Varivarawui moral will lāka. Nana chili admit masāla mazathurakha nawui mirinli Varivarana matuimiki kaji, specific sālāk eina Varivarana nali ngasekmiki kaji hiya khasakta lei. You will never experience God's personal will. Ya? Ithum matharkhuiranglakha ningda, mi kaikha, Vareshi kaikhava, Vareshi kaikhava hiwui sanctification hi masālākla, matharkhuilākla, chikhurli vākahai, khanaowa zimiksho rākahai kachungkha vai. Khiwuivang laga athumva awui mirinli mashungkhui khavai kaji hi athum admit masāthuda, ya, awui mirinli Manglā Katharana kachangkhatta spiritual surgery sālaga ithumwui khamakhao chi katatshok mamānlaga, nganamkashi chi khuishok mamānlaga, ithumwui eina tharkakhui, mashungkakhuiwui pheikar chi makhuingaimana wo. Varivara hi gracious God. Varivara hi lumashan kathā Varivara sāhaida, morei phunglāklala ithumli ngatangkhuimi kajina wo. Thāda zakshilāk kahaiya criminal, most wanted criminal, Jishuli thikhangarum eina tangda cross li amei, Proho da khangakao atam tharan alila huimi kajite. Thāda Johnna tālu laga ning tang ngateikhuilu, tharkhuilu machiluilala, da Varivarava huimiya, kha kathā khala jiakha huikhami kazingram kazangna akha, kha nana kachangkhatta Varivarawui ningkachāng apongli okthuilaga, awui kahāng nganālaga ringki kajipa hiva kathāda kha mashungkakhui, tharkakhui hi darkar sāna. Da kachikathā mi kaikhava kazingram zanglāk sālapai, Jishuli khuisanghaida. Kha thālala ana tharkakhui, sanctification ot makasā atam tharan aliva Varivarawui presence, Varivarawui chingri kahai chili athum chiwui sokhami blessing chi masamphangmana kajina. Chieina, na aja Varivarawui Manglā Katharana nawui wuklungli ngacheimi mamān khavai, surgery sākhavai, na admit sāli kha masāli kaji hi namangna theira. Ithumna kachangkhatta Proho hi, Jishu Khrista hi iwui Varivara lāka kaji admit kasā hi important sāi. Ithumwui area kachivali Varivara na leilāka kala iya khikha mathuk makho, iya makakashungana kaji hi konglui mamānra, konglui mamānra ithum hi, phei ngaphok mamānra, mirin manglārin pheikāra, khangasheida kachungkha samphang mamānra. Kha thālala ithum moreiwui alungli ngaleolaga maokthuiluimana kajina. Phei ngaphokra ngakarthuira, phei ngaphokra ngakarthuira. Kha chili ithumna manat kaphotlaga, ngaleolaga chili okthui kahai atam tharan, nawui mirin chi kachangkhatta kathālākli, Varivarali khuisanglāk kahaila na mashunglāk kajipa ithum question kasā darkar sāi. Nawuili habitual sin li nana yield sālaga comfortable sālāk eina okthuida leiakha, we need to check again. Hili Varivarana thāda moral will ina hili teokha thaklāk eina phāta. Tithing, for example, ithumna tithe offering Varivarali miran hiya, every Vareshibingva awui Varivarawui sharuk chi percentage kayākha lākhala matheimana. Nali Varivarana somi kahai chi alungli nana milu, Varivarali khami kaji hiya. Yangkha na Varivarali miphalungra, Varivarawui sharuk miphalungra. Morality, ithumwui kathar mirin, khamashung khangarong apongli kharing, fornication, suikhangasai apongli makazat, faithfulness, forgiveness, priorities, Varivarali priorities khami. Ithum pride langkaso hi makhalei. Dedication, Varivarali kachangkhatta chikatlaga kharing. Otsak runo, ithumwui khalei yang runo, lan runo, mirin runo, Varivarali dedicate kasā. Service, Varivarali seba kasā. Attitude, ithumwui attitude mashunglaga, bitterness kakha ning leilaga, gossip, prejudice, daily devotions, lust, bad friends, wrong associations. Hikathā apongbing hili Vareshi mazangpaimakho kaji Varivarāwui tuina tharlāk eina kapilui kapilui hāngda khalei hi Varivarāwui moral standard, Varivarāwui moral will na kajina. Chieina nana, as iya Varivarāwui will matheimana machipaimana. Varivarāwui moral will ana hi sāngasakngai, Vareshi akha sāda na hi sāphungra kaji nawui vang da ana will mikahai, hili kapikahaibing hi nathumna chungmeida ngarumsangpai. Kha hi moral will ithumwui zanghaira. Specific sāmeida nawui mirinli, avāvawui mirinli chipa chi leisālapai. Kha hi ithumwui moral will hi ithum kathāli kaji hi ithum theiphungra. Kachangkhat nana Varivarāna nawui mirinli rinsik eina ringngasakkhangai, sāngasakkhangai mirin chi theingai jiakha rimeikapta ina thang hāngngaira. Hiwui moral will hi obey sāphungra. Khiwuivang eina repeat sālaga hānglui hānglui to, maram hi darkar sāi. Yang hi ithumna kachungkha, as iya Varivarāwui will matheimada, Varivarāli seihā sālaga mangahānkāmada, mangahānkāmada chi. Number one li ithum Varivarāwui ningkachāng apongli ringli ka maringli kajipa hi ithum machukphura. Okay, kakhaneli kathā jiakha, a yielded heart. Yielded heart. Ithumwui wuklung hi kali shaisangli. Psalm 37 wui 5 li, "Commit your way to the Lord. Trust also in him and he will do it." To yield means to surrender or submit to the physical control of another, to hand over possession of. Thāda mi akhali, mi akhali yang, cho nana control sāhaolu da ahersang kahai, awui pheizingle ahaita kahai. Maningakha iwui mirin hi, cho nana thāda kaphā sāmilu da, ava avāwui pāngli haisanglaga, ojābingwui pāngli haisanglaga, cho ava avā thāda iwui vanga, nana phone phālāk thāda longmilu. Iwui vang nana ngalā mathāra, iwui vang phāi kaji thāda phāsangmilu. Maningakha, iwui vang nana school phāmeikap thāda kapangsangmilu. Maningakhala ithumna, thāda ithumwui khalei lan hi cho nana hi shichinlu, mathālāk eina sālu da haimi kahai hi, hina wo. Nawui lan chi, gaharana awui dalop samphanglaga apreivawui pāngli pheisā chi unghaida kahai. Anaongarāna ava avāwui pāngli cho, ava nana singmilu da unghaida kahai hi. Khiwui vang khala jiakha, shitsang chaohaida, tongting eina herkasangna kajina. Varivarana ningkachānga nawui mirin, nawui lan, nawui yang chi awuili unghaitalu kaji hi. Chikathā haitālaga Varivarali shitsang chaokahai wuklung chi Varivarana ana mathānmila khipāna thānmira? Ana chikathā mili chishimiki kajina. Aja ithumna Varivarawui will sāngailāklaga masamphang leida khalei hi. Khiwui vang khala ithum wuklungli tongda mahersang kharar hi leilāk. The Bible clearly indicates we are not our own. Ithum mang, thāda ithumwui mirin hi ithum kushi sālaga ringkapai maninglākmana, Bible na hāngda khalei kha, Varivara hina ithumwui akhavana. Ithumva awui luiramli otram khangatha kho. Ithumva steward kho. Awui luiramli otram ngathalaga awui ningkachāng. Chieina Jishuna awui parable kachungkha sāda, kashanga, akhava akhana awui raobingli shinā kahai, maningakha talent shinā kahai, lui masālaga, vālolaga, ilila katong chi ngayarmilu da hānglaga, apong kachungkha eina Varivarana tamchithei kahai chi khikhala jiakha, na hi namang maningmakho, nawui kasā akhava, nawui atungli khalei kho chi theikhavai. Chiwui vang eina aja ithumna, ithumwui mirinli Varivarali kachangkhatta misanglaga kharing chi important. Ithumna Varivarali imangna sāthei, imangna sāda Varivarawui guidance makhuila, Varivarawui ningkachāng masāla ithumna zathaiakha, Varivarana mayāpai nali. Kha chipa chi danger kho. Nana yang, nana Varivarali misanglaga maringla, namang sāra jihaiakha, chipa chi kala kashi shongfali vāpai. Chieina ithum kachangkhatta Varivarali ithum chihānlaga kharing kaji hi important sālāka. Ta Varivara hi chihānpailākla, trustworthy sāla. Ithumna ali kathei hi, ali thei kajina ali leishi, makathei mili maleishipaimana. Matheilāk kaji mili leikashi mangavāmana. Kha theikahai mili leishina. Nana ngasotnao akhali theiakha, theimashuilaga mathang mathang yurlaga leishi kajina. Hithāda nana Varivarali theira, theikahaiwui thili na Varivarali leishira. Yang maningla, Varivarali leishihaiakha, Varivarali leishihaira kha na ali chihānluira, amin kha in the sense, trust kasā, ana sāmishapa kaji, chihānchao kaji chi leishap kajina. Ali chihānchaohaira kha na awui kahāng nganāra. Kahāng khanganā hi important sāda, obey, obedience rāluida. Laga ali ithumna obey sāhaiakha, kachangkhat awui eina sokhami rāda. Jishuna, "Hey, ili Avā, Avā, Proho, Proho. Yang ili Proho, Proho da khangakao katonga Varivarawui wungramli zangki kaji maningmada kha Avāvawui kahāng khanganā. Kahāng khanganā. Kahāng khanganā chi important sāda. Da ngalāngda kahāng manganāpaimana. Kachina haophok, katheina haophokra. Theira, leishira, leishikahai thili trust, shitsangra, chihānra, kala chiwui thili kahāng khanganā hi rāna. Kachangkhat Varivarali theihaira jiakha na, kali atangra, Varivarawui kahāng khanganā, Varivarawui thikashur kaji hi ithum atangra. Thākha Varivarana sāmiran. Ithumna sākahai atam tharan, Varivarana ithumli sāmiran chi sālaga ithumli thānlaga, ithumli sokhami mirin pheikar chili ringngasakki kajina. Kakathuma hina, delighted in God or in Lord, in the Lord. Delight in the Lord. Okay. Delighted in the Lord. Psalm 37:4 li khi kapira kha, "Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart." Varivarali kakahao. Varivarali kakahao, Varivarawui otli, Varivarawui tui, Varivarawui ningkachāng kasāli kakahao chi. Psalm 1 li, Varivarali katheiya mipā chiva, Varivarawui tuili ruchanglaga, Varivarawui ningkachāng atam kachida sālaga okthuiya, ngathor ngazin Varivarawui tuili kahaolaga. Hili ana hāngda khalei pava, na hi kachangkhatta Varivarali makahao to. Varivarawui ot, Varivarawui tui, Varivarawui mibing, Varivarawui jihairakha. Delight in the Lord kaji hi. When we delight ourselves in the Lord, our will is conformed to His. He merges His will and our desires, transform our desires. Ithumna Varivarali kachangkhatta kahaolaga, ngathor ngazin Varivarawui tuili ithumna meditate sālaga, Varivarawui tui chili ithumna leishilaga kharing atam tharan, Varivarana ithumwui will hi awui will li ngacheimira, transform sāmira, laga kathāda kha ithumwui desire, ithumwui kakahao hi, ana yang phāmeikap kaji apongli, ana thānlaga, makahao phāluimara, maningchāng phāluimara. As, Varivarali matheiranglaga iva ningchāng phāya, iva hila, chila, chila da leisai chi hi. Varivarali theishingkhui kahai thili, Varivarana ngacheimilaga, awui desire completely transform sāmikahai kachungkha leida, nawui mirinlila, mibingwui mirinla. Chieina aja hāngda khalei pava, delight. Three spiritual habits that Christians have built into their lives. If they are delighting in the Lord, they are essential to know, sorry, to knowing the will of God. Ina hi, hili hāngda arui kathum hi khi mamei lada. God leads through His word. Varivarana awui naobingli thānkhami hi kathāda thānmikhala jiakha, awui tuiwui, tui hina. Psalm 119 wui 105 hi common sālāk eina naongarābingli, ithumwui Sunday school naongarābingli hi ningphun sākahaina. Your word or thy word is a lamp to my feet and a light to my path. Thāda zimik thāda shoklaga horchamli yangvālaga theisi kaja. Katonga hi thāda darkarla masāluimara kha, hili hāngda khalei pa hiva thaomei, lantern wui thāda maningakha ithumna torch thāda singlala hi ithumwui pheikar ithumna vāshap chili horkhuilaga ithum zat atamli athumna thaomei chichanglaga zat kasā atam tharan, awui pheiwui area chili khamakhao khi lei, kachuk khi lei da theipai de. Chieina ana hāngda khalei pa hiva, nawui tui chi ina pāda kathākha ina pheikar ava chonkhui mamanda khalei hi kachukli machonla, mangahuikhuila zateina. Thākha tālāk eina laa sālāk eina gariwui thāda mangāli mavāsālala, aphei vānaisang maman kida khalei, thāda chi every step chili theikhui kapai apongli thanmiya. Varivarāwui tui hi chang thāda yangvālaga nali aja eina haophoklaga kum 10 hili nana zatvāki kaji ngalāngda ithumli machitheimate. Kala aja eina haophoklaga kachāng akhawui lungli ngalāngda machitheimate. Kha one step after another. Hi athangwui, iwui pheiwui ina lantern akha singlaga kazat atam tharan, iwui pheiwui chonkhuiki nganaisangki kaji chi, ava ithumli thankhami thāda, Varivarāwui tui hi thangkachida pālaga, every incident pālaga kazat atam tharan, hina ithumli thanmiya kaji hi Varivarāwui tuina kahāng de. Hebrews 4:12 li, "For the word of God is living and active and sharper than any two-edged sword, even penetrating as far as the division of soul and spirit, of both joints and marrow, and able to judge the thoughts and intentions of the heart." Varivarāwui tui hiya thāda zan khamashunga, raikhai both side kazanna, kala langmeida hiya thāda ithumwui manglā soul eina spirit hi ngayarkhai kashap ithumva hi saklāk. Kala angating eina aruikuiwui khangashun chili thāda ava ngayarkhai kashapa. Varivarāwui tui hiya pangshap leilāk kahai. Varivarāwui tui hiya, Varivarāwui tui hina wuklunglila ana control sāi kaji hi ithumli mathingri. Thākha nana ina Varivarāwui tuili leishida kahaoda pāda leiakha, Varivarāna nali mashunglāk eina mathanmimarala kaji hi ithumli machuk khangasakna. Chiwui vang eina appreciate the word of God. Appreciate God's word. Varivarāwui tuili recognize it as the love letter that is inspired, infallible, powerful. Realize that what you have got. Nawui pāngli leida khalei Bible, Varivarāwui tui khilākhala. Varivarāwui tui khilākhala atamli hiya Varivarāwui leikashiya letter, Varivarāna leishilāk eina kapikahai awui tuina, kala hiya Manglā Katharana kasatlaga matuikahai, manguikapaiya, mayonkapaiya, pangshap leilāk kahaiya tuilāka kaji ithumna kachangkhatta theishingkhui chi kaja, hili kahaolaga, Varivarāwui tui hili ithumna ngayurlaga kharing, hili treasure sālaga kharing kaji hi kayākha important sākhala kajina. Hi hāng chiwui vang eina Varivarāwui tuili ithumna appreciate sāphalungra. Kakhaneli appropriate the word, receive or welcome. Nganākakhui china mashap kaji. Kha the truth of the Bible, thāda nana apply masāranglaga nganākakhui chimangna nali khikha kaphā mamimana. Kha Varivarāwui tui hi nganākhuilaga nana receive sālaga samphangkakhui. Varivarāwui tui pālaga aja nana pākahaili nana khi nganākhui. Aruila lecture nganālaga, Varivarāwui tui nganālaga, at the end of the service message, thāda nawuili take away khikhala maleila zatthuihairakha, nawuili kankhana khikha maleimara. Kha nana aja nganāda khalei hi nana khi kankhana samphangra, nana khi receive sāra, Varivarāna ili khi hāngmikhangai lei kaji hi, nana kachangkhatta leishi kaja, nawui vang katonga sāki. Thāda mina nganāda leida kharā chi makhanāmana. Kha kachangkhatta nana khi receive sā, nana khi samphang kajipa chi, oh, china nawui tongkazang sāki kajina. Varivarāwui tui hi, Varivarāwui tui hi ithum appreciate la sāra, appropriate la sāra. Maram hili ithumna acceptance important sāna. Chieina Varivarāwui tui hi nganākakhui eina ngasolaga, mirinli ngacheikhavai ithum willing sāphalungra. Kala kakathumli kathāda apply the word ina hānghaira. Athum appreciate sālu, kala appropriate ithum accept sālu, kala kakathumli ithum apply sālu na. Varivarāwui tui hi pangshap khaleina, nawui mirinli otsak eina ringkashok. Nawui mirinli nana nganākhuilaga phāya kajimang maninglaga, mibingna yangrālaga, awui mirinli ngacheihaira, awui mirin chiya ngateihaira kajipa chi, oh, chi leingasaklu kajina. Kakhanena kathāda, God leads through prayer. Seihā kasā hi two-way communication. Two ways communication. Nana Varivarāli kachangkhatta seihā sā, ma, seihā kasā hiya, nana Varivarāli seihā kasāna, nana kapona. Kha seihā kasā hi nana kapo chimang chi incomplete na. Mi kaikhava kapo, thāda vaokālaga chimangna wo. Kha kachangkhatta nana Varivarāli nana polaga nana small little voice, Varivarāna matuikhami chi nganā, Varivarāwui kasatkhami chi nganālu kajina wo. Chieina aja ithumna seihā kasā hiya Varivarāli khamatui, kala Varivarāli hāngsangkakhui, Varivarāli chān ngasek mang maningakha, Varivarāli na eina na ngayurlaga khararchan kasā, nana seihā sālaga, Nana, ana Varivarana khi ngahānkāni khala. Chiwui vang eina meditation hi darkar sātnu. Ma, Varivarawui tui nala matuimikha, seihā kasā atam tharan ithumna meditate sālaga, Varivarali ithumna pokhangai po seihā sālaga, kasai khanganālaga, nawui wuklungli Varivarana kasat khami. Small little voice is very, very powerful. Chieina seihā kasā ithumwui habit li totlāk eina kupkasang pam maninglaga, Varivarawui tuina kasat khami. Ithumna Acts 8 wui 29 li khi hāngdakha, "Then the Spirit said unto Philip, 'Go near and join thyself to this chariot.'" Philipna, yang Philipna, ara seihā sālaga khangarai atam tharan, Varivarawui Manglā Katharana kasatmina, "Vālu Philip, vālu. Laga akhava pa chili, na vālaga atam theilu." Laga vālaga kachangchangda ana eunuch pa chili ana vālaga Varivarawui tui tamchitheilaga huikhami samphangda baptize sāmi de. Kha Varivarana ithumli thāda ningli kasatmilaga cho, ara hi nawui right time na, hi opportunity da ithumli kasat khami hi. Kathā ithumna khangarai atamli, katotlāk eina seihā kasā atam tharan, Varivarana mangahānkāmipaimana wo. Masākhuimana wo. Nehemiah 7 wui 5 li, "And my God put into mine heart to gather together the nobles and the rulers and the people." Nehemiahna seihā sālaga khangarai atam tharan, Varivarana awui wuklungli, awui wuklungli rāsangmi jikho, khi sāran khala kajipa chi ya. Chieina ara chi ana seihā sālaga ngaraikhui, Varivarana ngahānkā khami atam tharan, athang kathānnabing, khamungabing, kala mi katonga chi kathāda gather sākhuira kajipa chi, Varivarana instruct sāmi no, guidance ithumli mi kajino. Aja nawui mirinli, nawui seihā kasā mirinli, Varivarana small little voice na ngahānkāmilaga, nana kachangkhatta thangthangwui practical eina maringli kajipa hi. Khanaowa point na, God leads through preaching. The most important decision of my life. Chungkhamei, thāda ina, aya, kathāda sāhaosi to, kala Varivarali mikasangwui runo, iwui mirin hi ngacheihaora kaji atamli, kachili khala jiakha, Varivarawui tui nganākhuilaga, Varivarawui tuina kasat khami atam tharan, kachangkhat Varivarawui tui hina ithumli kashirlaga, ithumli matuikhami atam tharan, ya, Varivara, i ngacheihaora, masāleimara jin. Avāvana hithālu, hithālu da kahāng atam tharan tarākha mangacheimana. Ojāna hithāki kajina, hithāki kajina kahāng atam tharan ithum tarākha mangacheimana. Akhavābingna, amei ngarā, achon ngarāna kaghar atam tharan tarākha mangacheimana. Kha Varivarawui tui nganālaga, lecture nganālaga, lecture nganākhui kahai atam tharan, as meichang khalattana machukkhuilaga, khalui zālaga, ya, da khangachei atam tharan, nawui mirin chi drastic change. Kala chili kachangkhat permanent change chili rāki de. Chiwui vang eina, Varivarawui tui khanganā hi kayākha important sāto, lecture khanganā hi kayākha important sāto kajina. Varivarawui tui khanganā hili pangshap leilāka kala, hina nali thānmilāka kaji hi mamalaipai. Varivarawui tui manganāla pamthui kahaiyabing chili, Varivarawui thānmiki kaji, Varivarawui guidance leiki kaji chi maleilākmara kaji ithum mamalaipaimana. Ara chiwui vang eina, khanaowali ithumna hi ina pāshokra. Help me, Lord, to know your will by knowing your word, applying it, making prayer a constant two-way street, by immersing myself in the foolish but supernatural phenomenon of preaching and delighting myself in you, Lord. Hi ithum katongwui seihā sālaga, ithumna ngaraisi kaja. Aja nawui mirinli Varivarana thānmiki kaji sākhanā maleimana. Kha aja ithumna kachungkha ithumna Varivarawui guidance, Varivarawui will, Varivarawui will da ithumna phai ngarai. Kha moreiwui alungli ringlaga, ithum khalattawui ningkachāngli sālaga, Varivarawui tuili yield masāla, kala ithum khalatta Varivarali surrender masāla kharingwui vang eina, ithum Varivarawui guidance hi masamphangpaimana. Nana counseling vālaga apong kachungkha eina, formula kachungkha theisālapai. Ngasotnaova hithāda sāi je, ava hithāda sāi je, Bible la pālaga seihā sālaga khumlaga Bible chi sholaga, Varivarawui tuina matuimi je, manglila rāshimana je, counselor bingli hithāda hāngi je da, nawuili knowledge kachungkha leisālapai. Kha nawui mirinli kachangkhatta Varivarali khangasik khangasang maleiranglakha chikathā guidance hi maleirarmana kaji mamalaipaimana. Chiwui vang eina Varivarawui will ningchāngakha ithum hi phākhuilaga ringkhavai sāsa, seihā sāsa. Varivara nali ningshiya, narao ithumbing khikha mathukmana. Kha nawui ningkachāng, nawui will chili ringkhavai nana apong haikhami hi kayākha ningshi do. O Proho, nana lumashanmilāklu. Nana tamchithei kahai, khamakhao morei lungli maringla, nali yangtitlaga, ithum khalatta nali chihānda trust sālaga ithum kharing shitkasangwui alungli ithumwui mirinli misangchaolaga surrender kasā, kala nali kahaolaga, nali ngayur kapam, nawui tui khanganā, nali seihā kasā, chān khangazek, nali yangkālaga kharingwui khangayam ithumli theingasakmilu. Chithāsi kaja, thangkachidawui ringda khalei hi nawui ningkachāngna. Laga nawui ningkachāng phākhuilaga ringda khalei mirin chili chongkhamei khikha maleimana, ringphākhamei kahaokhamei maleimana. Ithum saikorali chikathā pheikar khuishap khavai ngachonmilu da seihā kasāna. Arui nawui tui nganā khavai atam khami vang ningshilāk haira. Ara ithumna ngachangda ichichāwui shimli ngasāmhaora. Lumashanmida Varivarā nana ithumli ringkaphā eina ngasāmkhui ngasakmilu. Kala hikathā masamphangranglakha eina tangda mi kachivali Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi arui eina thuilaga tangda michingranu. Amen.